Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái ar bóinain ókkol? Beggún gom asó buli acá gorómor, muiyó gom asóm. Añárar Arkanor mazé, fottí zagar mazé din bodin larái ókkol dinottú dine bari zar. Hás gorí Busidongor de Mondur mazé. Toi Busidongor mazé Kajjapa Kemrang, Alisong, Kajjapa, Baguna, Lawado Pranse inore e torfóttun aiyóre aming di baade fara háli gorí diya hoi, háli gorí diya hoijje, kessú manúic Busidong townot goillé goi, ar kessú Lamar zudi aiccé. Toi Lamar zudi aiccé de hínore e torfóttun kessú modot goijjé de héndilla hálot házar, tuñza, tuñza kessú, gattí buska, tarár er maincé hañdot loiyóre aní zedde héndilla kessú fotó social mediat uçí aiccé. Mondur hóbor, Mondur mazé Pongza, Labboza fara ín óite hín loi atarafot mazé zeduggún fara ókkol asé beggúnore e torfóttun aiyóre farare háli gorí diya bái. Manúic ókkol farattún uggúa bazu ekkán tái uggúa longí loiyóre héndilla ezzura hol loiyóre baáiri faijjé de bana. Toi manúic ín de asé ehón hon hálotor mazé asé hoibólla rasta nái. Manúiccún farattún neeliyóre oinno arekkán zagar mazé honó boitta táikke ítara yíanttún tarár nizor farar mazé ehón goilto saileyó goilto noder. Ehón fottí zagar mazé añárar Ruáingga koum ókkol, bekosúr añárar Ruáingga maa bóinain ókkol endilla hálotor mazé asé. Ehón Arkanor mazé bicí goromor hálotor mazé maa bóinain de keéngorí tarár zindigiré haçar, yían Allah bade ar kiyé hoi no fare. Arkanor mazé gúri gúri sai sai dhoóñr dhoóñr biris ókkol asé de hínoré yó maáin búm mari mari báñgi felar. Mogé hoódde military gorér, military hoódde Mogé gorér. Bahár surot nuksan ói zargói, báñgi zargói, mori zargói, Ruáingga ókkol dóngco ói zargói. Añárar hálot endilla nazuk kiyólla ói aiccé dé? Añárar hálot endilla nazuk ói aiccé dé, añárar Ruáingga koum, añárar Ruáingga koumor lidar ókkol, zetará niki Ruáingga koumor lidari buli hoi nam diyóre, tará nizor nizor bisines ókkolóre gorér. Ruáingga lidar buli hoiyóre daba gorí baade Ruáingga koumolla kessú gorí node, kessú gorí nozar. Tará saitó fura koumoré ettefak goríyoré fura koumolla bála ekkán fáisala loiyóre ham gorí zai faittó. Tará bolke ar zonor cabaci loiyóre talibaijja nizor koumolla kessú nogoré. Endilla mockilor hálotor mazé Ruáingga koum ibá foóñiccé gái, tuáñra aijjó gúmot táigiyó goi. Añárar lidar házir óito, añárar koumottún gór sariyóre begór ówa nofoittó. Añárar lidar házir óito, aijja añárar koum sáiyar tole táki faittó. Añárar lidar házir óito, añárar koume azad faitó. Añárar lidare añáráre azad gorí di nofaré. Kiyólla nofaré? Tará ettefak no de tolla. Tará ettefak kiyólla no, tará cít loiyóre haráhari diyat táikke. Taráttu ekkán lalóc asé, cít, cít, cít. Ezzon president óile ar ezzon yáttun aró bodda óito saá. Ótolla buli ói nofaré. Aijja tuáñra Arkan Army hoódde íbaré tuáñra suk lagaisó. Hailla binná zulum diyóre aijja binná Arkan azad gorí félai farer. Toi tuáñra ki gorór? Tuáñra añárar lidar ókkol ziín hoór, toi ziín niki lidar ikkuolor, tuáñrar torfóttun koumor zimma adai noódde tolla tuáñra kessú gorí nofarór. Añárar Ruáingga ibá dorbodor ói zargói. Tuáñra aijjó thaim asé, mili zoogói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.